9:15 de la mañana, por favor, los dorsales del 2000 al 2040 que pasen por el corralito para entrar, y del 2040 al 2080 en el segundo cajón. Por favor, con capucha. Mucha suerte a todos y que Dios reparta. Sí, para arriba. Vamos, vamos. Vamos, ánimo. Suerte. Para arriba, para arriba. ¡Ánimo! Para arriba, por detrás de la madera. ¡Ánimo! ¡Vamos, vamos! ¡Ánimo, ánimo! ¡Vamos arriba! Una vueltecita. Día perfecto para correr por la montaña. Vamos, vamos arriba. Vamos, ánimo. Vamos, hay que salir guapito. Ya pues. Vamos, ánimo. Vamos, vamos. Una cuestecita ahí para arriba y avituallamiento. Digo, al final no había bajado otro así, ¿eh? No. Subiendo. Vamos, tío, mira la subida. Que después del 25 sé que se veía. Vaya que el cuerpo no iba a estar, ¿eh? Mira, yo. Me apostaba ya con la vacuna. Pues va bien, va bien. No dije lo que viene ahora. Viene toda la trupe ahora. Ánimo, ánimo. ¡Vamos a ese bicho! Marimba por delante. Vamos, mamona. Voy contigo un ratito, venga.
¿Sí? La verdad que es muy bien. Familia, vení aquí. Tío, espectacular. Pero vení de vacaciones, como vine ya hace 2 años. Que te disfruta más. No. La familia, kilómetro 37. Ahora te tengo que chillar yo. Pues, ahí está. ¡Ole! ¡Vamos ya! ¡Vamos, hostia! Voy. ¡Vamos, ánimo! Pero ya no te he podido pillar. Estaba llegando. Ya había que bajar, tío. ¡Vamos, vamos! ¡Vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Esta es meta! ¡Vamos, vamos! ¡Ya está en meta! ¡Vámonos! ¡Vamos, bicho! ¡Qué máquina! ¡Vamos, grande! Gracias, familia. Y yo, escúchame una cosa. Mira cómo está la mascarilla que me voy a poner, hermano. La carrera, no te voy a preguntar qué te parece. ¡Qué grande eres, mamón! ¡Qué grande eres! Estamos aquí. Muy emocionada porque para ti va a ser ¡Enhorabuena! un día especial. ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, vamos, campeón! ¡Vamos, máquina! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Campeones! ¡Va! ¡Vamos, máquina! ¡Campeón! ¡Me cago en tus huevos! Dámelo. ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos! ¡Vamos arriba! ¡Vamos, máquina! ¡Vamos, máquina!